Ikor han to ko piratoh no Hayto Sinpon, Hayto a salikaka i honi o kefalan ato no Sakizaya a kasafinacadan, nini patikol kita. Tayni kita i Fakong to no mita masaPangcahay a niyaro'. Tini i niyaro' ira aca kona kasa'opoan no salikaka, kona taloan hano 会所 han no mita. Nika caay kalalon ko pipangangan no kasaniyaro' to niyan kasa'opoan no mita. Matengilay itini o sefi ira ho kona 'adawang ato ona kasa'opoan. Caay katengil ako konian ona soraratan sanay a sowal itini tona kasa'opoan. Ano sowalen i, itini a masa'opo ano maan a demakan, ano ilisin to, ano sa'opo tona niyaro', itini a masafeleng ko salikaka. Ano patirengen konian a taloan, o maan kona pahecekan tona demak, o maan kona tatayalen nira, o maan kona tadamaanay a kemod no niyan a demak. Sa anini ira kona tada a pilicay no mako i 'ayaw ona kakitaan nona niyaro'. Ci Roraw a mato'asay anini o komong to cina no niyaro'. Ingato han ako ko kafana'an ako. Sakacay, naw ira ko taloan, ano sa kamo to o wawa anini, mafana' kako to no tamdaw, 差不多2年级 kako kiya, 9岁. Matakop ako ci Ka'alem hananay. Ci ya mama Caloti', matakop ako koraan aya. Hato o nitepongan ko tangila. Hatini ko tepong. Haan saan i. Mitamako, malek mitamako. Cocok han kiya ongto. Tini. Mahaen. O demak na Pangcah itiya ho sakira ko kongko no ilisin. Itiya ho i, adihay ho ko Taroko, mikitangal sasalisinen, sarikoray patinako no Fakong ci Foliseng hananay. O dadaya ka o herek no lahok, mafokil kako sa kiya mato'asay niyam. O de, neng han, iraw to i hiya no Cingayahan ko tireng sa, o tangal sa itira ho i dita sa. Te, nawhan ira ko matomes ko remes i kasahiyahiya no tafok, sakira. Te, ora tangal, awaay, makafana'an ko kahiyaan no tangal i tafok saan. Ala nira Taroko ko iya saan ko tangal. Sa, matiya sato i, na iraay ko polong no masafakongay saan. De, awa ho ko 'olaw itiya sa kiya mato'asay, dengan han o Fakong hananay. Tatolo ka papina o kiya loma' itiya saan. Hatiraay kira sa. Tati kita ano mahaen to i, mansa min asa ko malingaday mahiya no 'ada saan sa, sanga' sato taloan saan. Taloan, o maan taloan hanay sakacay. Dengan o fa'inayan mapolongay saan. Nawhan toraan i, adihay ko tayal no fa'inayan. Itiya ho, malingad, mihakolong ko mihaliay sa, tini tofa, cima, tini sasad, cima, manten, piliyawan to i, ala ya, ya, sato, babaw ko 'ayaw minokay, ta, ma'araw to ira to saan. Ya sowal ko ira mihaliay saan sa hecera. Koyaan mihakolongay tini taloan sa. O iya ko taloan. O kapolongan no Fakong ko taloan. Caay ko rawraw koniyan o talo'an saan. Matiraay kora sapatireng talo'an. Matiya sato tomireng ko talo'an sa kira, masolinga' to ko talo'an. Itiya ho mato'asay i, mimaan to ko mato'asay i loma', misanga' to fakar, misanga' to rakar, ka itini i talo'an han sa. Pangangan sa ko mato'asay itiya, tayra i mikacaway han nira. Itira i talo'an saan. Naw sapikacaw no mato'asay han itiya ho mato'asay sa kira i, mimamaan mikicon tayni i, iya, tapang no nemnem i lotok. Matiraay sa mamaan, madoka, mapatay, talo'an ko kahiceraan saan. Ira ko mako patinakoan. O kaka na Otay, ci Hitik ho ko fa'inay ni ina Hafay, ci wawa cangra, ci ma'alol ira i Sisilian, sa kiya mama niyan. O ma'alolay sa ato makonkonay, caka nga pacomod tala loma', caka panokayn saan. Hecera, tini ta licay han ko finawlan, matini tata'ang mafaliyos i, matira sa, saan sa, linakoan ko talo'an, sa, patelian toya mahaenay, to mangicay a loma', saan. Roma sato, mahaenay iciraay to koni, komong kako itiya. Mahiya no selen no ya ci Atiw kiyami mapatay. Na mapatay, caay ko dadaya. Caka nga, saka tosa romi'ad ta ira to ko ayciw mikarkar. Masadak ci Atiw i, awa ko patelian. Talacowa han pateli saan ta, tayni masa'opo i talo'an. Hatiraay kira sa, mahaenay ko demak no mato'asay to talo'an. Caay ko mamasiday kona matiniay a demak. Saan sa patireng talo'an, madodo anini, saan hatiraay ko demak no talo'an. Sakatosa demak no talo'an i, masa mokasi ho, awa ko koayciw, awa ho ko maamaan, o nipalalan, lalan no paliding, o misanga' to omah, mipitaw to omah, padap, mimaan i, o caay ka deng, somowal i finawlan tini. O, sa ko finawlan i, 'aloman mahicera, 'aloman to tayra ko fa'inayan aca a kapah, saan sa talo'an, henghompin milicay ko ya, saan sa ira ko talo'an. Ta, mapadang ko pakoyoc a tamdaw, mapadang ko awaay ko na itiya ho, ira ko cakot, ira ko maan mato'asay awa saan. Ira ko sa'oy han. Matiraay ko demak sa, sanga' sa to talo'an. O so'elinay, o pipahiceraan to tata'angay demak no Pangcah itiya ho ko talo'an saan. Namatiya to, ira to ko masa'oraway saan kiya mato'asay caka 'alem. Ira to ko nano i 'oraway i, talo'an ko lalowadan no polong saan. Na tangsol sa ira ko hemay nai 'oraw. Awa, pahabayen ho no ya, no finawlan itiya ho, saan sa patodong sato ko tomok no Fakong. Ini masa'oraway, matira sa ira ko pipamatangan ho i 'Amis saan. Tayra han i 'Amis kiya nano 'oraway a, ya, mafolaway saan. Ira ko tata'angay a faloco' no mato'asay itiya ho. Sa o talo'an, caay ko pimaanan haw, o no kapolongan a mamidipot ko talo'an hananay saan. Roma sato, matiya itiya ho kay mabokil ho kamo. 3年级 kako kiya. Ira ko hitay, na i taloay, sa'ayaway kora ira ko hitay. Icowa pahicela? Awa kahicelaan. Sa, makacacay lipay kiya tini taloan. Na malinah ira to, makilim to ko iya kamaro'an i picodadan saan. Matiraay ko demak kira sa, hatiraay ko mipadangay to demak no misafakongay. Caay ko mamaiya ko taloan hananay. Awaay ko lisin, awaay ko maan, o sadipot sa kiya mato'asay sa, sanga' sato raan o taloan, tangasa sato anini, so'elin to. Ano maan kita, o misafakongay, ano caay ko mahaenay, o roma sato cawi', o roma sato makotaay. Nangra saan i, mahaenay. Ira to ko kiwkay, sakiwkay kita sa, o peleng-peleng han to taloan no iya. 'Ayaw ho ko no cawi', mapeleng to ko no cawi'. Maan sato ta, mapeleng ko no makotaay. Mamang kiya taloan no makotaay tira i, la'eno no 天主教 itiya ho. Miinsoko ko niyam talo makotaay, itira ko niyam kaliponan ho. Hatiraay ko taloan hananay ti anini, awa to. Ne, yano Fakong saan i, aka sa, kiya tomok itiya ho. Roma sato, ora tamdaw to no taloan. Itiya ho, sa ko mato'asay. Sanga'en kora la'eno to nira. Mipadang to finawlan, alaen ko falohay saan. Ira no maan. O mama no kapah. Mipiho to lakeling. Sa ko mato'asay ta sanga' han koya. Malo sasafaay a selal. Caay ko kantangay ko taloan kini, iya faloco' sa ako. Hatiraay kira tahanini sato, so'elin to. Anini i, lomowad to ko nawa matiniay demak, 文化 nona Pangcah sananay. Ikaka sato ko demak sa, tatangasa anini, kacacorok no masaselalay. Inian kiya mako sa, kakaolahan konian demak no misaPangcahay sa, matira ko sowal kira. Haw.